Nakapasar iti Bangged Abra, tinapig sa panagtuturay di Malim Kalman. Nang ito na daytoy di panagnato ti level ti nanom kanay di waig, kanayan di basura. Kita inyo, tinagbanagan na ti nararamid dan po, nararamid dan. Sumagmano pa babalay tinalayos kasi ti balay dan nanay at iti Zone 5 nga da iti igit ti waig. Aring na pagatumay ti nga ti level ti danom iti balay da. Kuray lagdan na review sa maninta, baka dinukwa, dumakil nga talaga ta, yung kwa na mo, talaga mong nakapigpigsan. Rason na nasapa ni Bangged Mayor-elect Poop Cardenas sa nagturong kaniti waig, kas kanay ti abagatan na paset ti Zone 5. Dahil ti batog da nanay Evangeline ti maudi abalay, iti abagatan di waig. Tapos sumbrek ti danom di jayan tigid sir, og pakasto yun. Pandiyan yun. Pandiyamin. Lord, madanagan ako una yan at niyang at napo manan ti sa admin tungkol na apo. Dago sa ni patumpal ti dredging, when panakakutkot ti waig, tamnom nasayot iti ayos ti danom. Nagtitinolong iti opisyal ti barangay, volunteers ken DPWH. Sapay ko mga puta, dito pinaka-unique na ito'y kuha. Ito'y waig, ito'y Byron, kahit nasaysayon ito pinag-ayos ti danom. Makita nga na nagaboran di sumbangon ng paset ti waig, at dariti ni patakder nga struktura ay anang pailan ti pagayusan ti danom. Makita pa rin tinayano na basura ni ti taltalon. Naging waterways tayo kat silted na adunay di kaya gaborna ken nagatiroot ken naging makasaling struktura na resulti mang tiptiped ti dakkel nga volume ti danom nga gapo kadagiti duma-duma nga wawaig tayo. Diti Zone 5 dati kaya nga makita no kasano ti papel na nga talaga dati igid data nga waig ta. At damot din nagaramit pa ti kalsada na nga umunig yan ti inaramid da nga pagtayangan dan, nga parkingan dan. Kaya ako mga rebeng na kita. So nga, no sana nga talaga nga rebeng, kaya dapat ikatentera kita. Kalikagom di baro aliderato ang babayan ni di suporta ni Kong J.B. Bernos ang masalwadan di waig tamnon sa ngagserbi ang pagibilangan ti basura. Maliklikan ti panagsakit, ken malapedan ti panaglayos. Nagtalinaed ti apelada, akasapulan ti kooperasyon ken disiplina lata, dagiti umili. Palagip tayo, kadagiti kakilyan tayo. Isupot yung, isako yung kita basura yung, taore kita may karimi mo, ken maramit tayo mo nga regularen, iti panagkolekta iti basura. Argel Lorenzo, Balitang, Solid North.